Okay, Leit, habedere. Nächste knifflige Mission bei Sudden Strike. Hat jemand Sprichter? Was war sei Plan? Liberate the Towns. So, da muss ich meine Offiziere beschützen. Dann kennt ich gleich mal aus. Bei der Städte befinden sich da drum. Halt, meine Offiziere, wo sind die? Machine Gunner? Transport ready. LKWs? Transport ready. Oh, God damn it. Offiziere, aha, im Jeep drin. Transport ready. Der sollt die Bombe da gleich mal weg. Come on. Was mit da hinten? Mit der Feind da hinten irgendwo? Da dazwischen? Nicht wieder. Alter, wie schaut du aus? Einheiten an jeder Ecken, gell? Any orders? Die Reparatur gleich mal auf die drei. Unit ready. Mein Greyhound. Go, go, go! Unit ready. Da schauen wir auf die Ones. Got it. Gleich mal versammeln. Unit ready. Da noch Greyhound, die Dome. Zu dem Hobby. Aufklärung Fallschirmjäger. Ready to attack. Here goes. Artillery ready. Ja, die tankern. Ja, jetzt wenn's bei dir durch fährst, ha? Komm, wieder doch. Dann hat er was zum Tun. Yes. Hurry up! Okay, Greyhound, wie schaut's aus? Bist du? We are ready, sir. Ja, auf die zwei. We are ready, sir. Got it. Ja, noch einen Trupp auf die vier. Unit ready. We are prepared. Und mit der Wolverine auf die fünf. Transport ready. Ja, pass auf, Mann. Wie schaut du aus? Pass auf, den lass ich mich kreisen. Mein Aufklärer. Roger. Falls da schießen kann ich reinlohnen. Und da komm her, im Sturzflug. Aha, hast du gesehen? Eine Artillerie da erinnert. Die hundsgemeine Artillerie. Hey, wenn du die da reinschickst, da kannst du vielleicht ausschalten. Oder er schießt runner, je nachdem. Ich glaub, der stellt sich gleich aus. Oh Scheiße, warte mal. Auf jeden Fall hat er Mörser, gell? Nimm mal mit zwei. All Weil wenn ihr do drin sid, dann schütt er mit die Mörser drauf. Dann haut er die Artillerie weg grad. Des war der Plan. Ja, wann hab ich? Vier Ladungen. Insgesamt drei Flugzeuge. Oh Gott, was soll denn do? Eine Puma. Also ich sag, das war gut. Denn die Haubitze war wickert. Aber. Was sagt der? Jetzt kommt noch einer. Roger. Was ist denn dort unten? Beilauf, do der Nebelwerfer. Wie praktisch. Aha, do is noch e. Moment, Buam, Lona. Oh, die war jetzt. Oh Gott, wo war die? Do drin, oder? Go! Oder wenn nicht, wart einmal. Den schießen mer runner. Ja, den do. Den hinterher. Go! Dann immer geschickter. Den lenkt e bissel ab. Wenn er schnell genug is. Aber is er net, die dumme Sau. Oh, halt, jo. Ja gut, is schon fort, das Ding. Hinten is aa noch eine. Aber do hinten noch eine, kommt do net hinten. Artillery ready. Bei der kleine Pak. Ich weiß ja net. Rucken die an. Weil wenn die kommen sollten, dann wird's grädlich. Artillery ready. Hätte do stehen se. Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Yes. Hurry up! Komm jetzt mit, Waffe. Bis meine Truppen verteilen. Unit ready. Go, go, go! Ready to attack! Hurry up! Bei, schickt er mir die Viere. Er soll e bissel seine Munition verschießen. Yes. Hurry up! Transport ready. Moving. Alter, meine Jeeps sind do hinten, gell? Do bleiben se. Seid ihr do sicher, oder kommen die von hinten irgendwo? Warte, wie schaut do aus? Auf jeden Fall wird do munter geballert, gell? Feier gepackt do. Ich mein, ich krieg mal klar. Eliminate 'em. Yes. Eventuell. Let's do it. Aha, drei Stück. Eliminate 'em. Hurry up. Let's do it. Oh, da, das ist Ding. Der Nebelwerfer. Der ballert do munter. Jetzt hab ich nur zwei Ladungen. On our way. Hau rein. Yes. Hurry up. Pass auf. Do endlich Truppen durchschicken, gell? Hurry up. Hey, do steht er. Jawohl. All right. Hey, gepflegter Eigenbeschuss. Erhöht die Freude bei den Nazis. Hopp, hopp, selbst optimiert. Bissje, oder? Ready to attack. Hurry up. Bei der vorne geht do rum. Aber irgendwas hat er noch, gell, für die Ferne. Hurry up! Aber Freunde, macht nix. Verschwendet die Munition. Unit ready. Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Go, go, go! Alter, meine Panzerlein. Do mal ein bissje verteilen, gell? Yes. Hurry up! Let's do it. Ready to attack. Hurry up! Freunde, schwärmt aus. We are ready, sir. We are prepared. Do steht wer, wart einmal. Here we go again. Drei Panzerlein do oben. Any orders? At your command. Artillery ready. Weil ich befürchte, do kommt irgendwas. Irgendwas Schlimmes. Transport ready. Und die schleppt immer noch, schau mal die so. Transport ready. Hier, Victor. Transport ready. Ich glaub, der muss doch nicht. Im LKW. We are ready, sir. Transport ready. Sappers ready, sir. Und schleppt er sich zu Tode. Transport ready. Hey, grad die ihm doch. Yes. Yes. Hurry up. Yes. Go, go, go! Pass auf. Der Erkundungstour, gell? Bis in den Tod. Und, Mann, was gibt's da hinten? Transport ready. Bitte ready? Come on. Dann laffe doch. Ready to attack. Aha, juni Sau do. For liberty. Go, go, go! Transport ready. Oh, God. Where to, sir? Wart emal, Trick 17. Vielleicht funktioniert er. Ja, wenn du dann, bis du einer bringst. Move it. Du, geh mal da vorwärts von. Move it. Bis du einer von. Weil dann radiert er sich selber aus. Yes. Und dort herrscht Frieden? Aha. Transport ready. Also wenn er so weit kommt. Transport ready. Where to, sir? Also Freund der Nacht. Das war schon mal nix. Anderer Plan. Move it. Unit prepared. Transport ready. Transport ready. Weil du stehst jetzt. Do e Kanon her. Weil da rum bin ich auf einer Anhöhe. Da bin ich besser dran. Falls jemand kommen sollte. Transport ready. Where to, sir? Where to, sir? Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Where to, sir? Und was ist jetzt das Ding? Transport ready. Come on. Artillery ready. Ein bisschen umschauen. Any orders? Hurry up. Bei der war Reparatur da rein, gell? Transport ready. Come on. Transport ready. Und der Jimmy Truck. Mal schauen, ob er es schafft. Im Grunde muss er bis daher fahren, gell? Transport ready. Oh Gott. So weit kommt der Rodik. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Ja, ja, versuch noch. Come on. Transport ready. Come on. Artillery ready. Artillery ready. Weil auf die Knarre steht. Unit prepared. Da drum ist Frieden, gell? Im Moment noch. Sappers ready, sir. Da hinten hätten wir noch Reparatur. Ready to attack! Go, go, go! Transport ready. Hey, Nazi-Buam, wie schaut's denn aus? Ah ja, zwischendrin muss ich speichern. Transport ready. Ich glaab einfach, rumfahre mit die Panzer is schlecht, oder? Ja, und die is wickert. Transport ready. Ja, toll, schön. Jetzt hat keine Sau geschossen. Yes. Hurry up! Ready to attack! Hurry up! Ja gut, schick's mer uff. Yes. Hurry up! Da verplempert die Munition. We are ready, sir. Aber er hat mir verraten, wie ich da hingekommen soll. Ich mein, da komm ich nie um, oder? Weil er mich spätestens auf der Brück kalt macht. At your command. Aber man könnte drei Brücken bauen. Geht da hinten gut, oder was? Yeah. Ready to attack! Go, go, go! Was sagt denn ihr? Ihr Nazilein, da bin ich. Ja, wenn das doch. Go, go, go! Nein, dann krieg ich sie. Go, go, go! Commander, let's do it! Ja, hinter mir Nazi, wo is er denn? Die dumme Sau. So, pass auf. Der is ausgeschalten. Yes. Sehr gut. Go, go, go! Ready to attack! Aber ja, scheinbar hat er noch Munition. Let's do it! Weil er so ballert. Ready to attack! Let's do it! Da hinten? Aha. Ebenfalls ein heißes Pflaster. Hurry up! Geh mit um. We are ready, sir. Got it. We are ready, sir. Ich weiß nicht, mit dem Wagen. We are ready, sir. Mit dem Trüppchen. Moving on. Einfach mal auf gut Glück, hör da um. Mal schauen, was er sagt. Unit ready. We are ready, sir. So, mit Trüppchen 1. Wo brauchst denn die? Ich mein, da bin ich ein bissel versorgt, gell? Da in der Mitte stehen drei. Go, go, go! Bleibt da hinten, ha? Als Reserve. Artillery ready. Yes, sir. Yes. Oha. Granaten und Raketen. We are ready, sir.